nrog tus noob xaus no tham seb nws nyob qhov twg tuaj ua si ntawm no. Nyob zoo os noob. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si ntawm no? Kuv nyob hauv no xwb thiab. Nyob hauv Xav Vam no xwb thiab los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi thiab hu li cas? Kuv hu Maiv Nyiaj no, xeem Muas. Maiv Nyiaj Hmoob xeem Muas no los? Cov hluas nkauj Hmoob Muas no mas zoo ntxim hlub tshaj li na yom. Zoo ntxim hlub tshaj, puas tau muaj tus hlub os noob? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub no, thov koj tus xov tooj puas laib os? Laib mas. Laib los? 020528763. Los, puas muaj Fev li cas thiab os noob? Muaj mas. Muaj thiab los? Yog li ntawd qhia koj tus Fev rau kuv thiab yom. Kuv tus Fev yog Nkauj Hmoob Muas Xeev Khuam. Nkauj Hmoob Muas Xeev Khuam no los? Peb cov hluas nkauj Hmoob Muas no zoo nkauj ntxim hlub heev li na, zoo ua nyab loj siab ntshua xwb yom. Yog hais tias leej twg txaus siab no hu rau koj tau yom? Tau mas. Yog hais tias leej twg txaus siab rau tus noob xaus no los hu rau nws li nws tus xov tooj nws qhia los no thiab nws tus Fev nws qhia no tau no na, yog hais tias tsis tau muaj tus hlub. Tsis tau muaj tus hlub. Tsis tau muaj tus hlub ces lawv hu rau koj los tau tib si yom. Tsis nco qab nug lawm, koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 16 xyoo. Muaj 16 xyoo tseem, kuj yog hais tias tseem mos xwb yom. Yog mas. Tseem tab tom ntxim ntxim hlub xwb. Kawm ntawv nyob qib dab tsi lawm ne? Kawm ntawv mos 5 os. Kawm ntawv mos 5 los? Zoo kawg li, puas tau npaj siab yuav mus npaj lub neej thiab? Tsis tau, tsis tau muaj tus hlub tsis tau npaj. Yog hais tias muaj tus hlub no ho puas kam npaj thiab? Yog muaj tus hlub no kuj kam npaj thiab. Yog li ntawd no yog tias leej twg txaus siab no kam npaj lub neej thiab yom. Zoo mas yog li ntawd na. Ua tsaug no. Ua tsaug. Ua tsaug na. Koj nyob qhov twg tuaj pov pob no? Kuv nyob nram Mees Moj tuaj. Hluas nkauj Hmoob Mees Moj los? Yog mas, nkauj Hmoob Mees Moj tuaj deb deb tuaj thiab. Tuaj deb deb tuaj ua si no puas lom zem thiab? Hais txog qhov lom zem mas kuj los thiab tiam sis tu siab zog qhov tsis muaj tus hlub ces tsis lom zem. Txhob tu siab, yog hais tias tsis muaj tus hlub xwb, tej zaum tsis tau txog yus tus xwb, yog hais tias txog yus tus yus yeej tsum muaj xwb. Tej zaum yeej yog li ntawd thiab, ib qho mas tej zaum yus yeej zoo tsis txaus qhov yuav muaj tus hlub tau. Twb yuav xaus 8 30 nrhiav tsis tau tus hlub li. Tej zaum yus tus hlub tseem los tsis tau txog yus xwb. Koj lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Kuv lub npe hu li Maiv os, nkauj Hmoob xeem Vaj os. Nkauj Hmoob xeem Vaj los? Nkauj Hmoob xeem Vaj no zoo nkauj ntxim hlub heev li na, tej zaum lawv tseem tsis tau pom qhov zoo nkauj xwb. Xyov li tiag, cas twb yuav xaus 8 30 nrhiav tsis tau tus hlub li ntshe tsis zoo nkauj ho. Yeej zoo xwb. Koj puas kawm ntawv lawm no? Kuv tsis kawm lawm. Tsis kawm lawm los? Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no thov koj tus xov tooj yom. Tau mas, kuv tus xov tooj yog 02029214411. Ho puas siv Fev li cas thiab? Siv kawg, kuv tus Fev sau hais tias Maiv Vaj, qhov Vaj no rau phas xas kis rau. Los, yog hais tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no hu rau koj tau yom. Tau txhua lub sij hawm. Yog li ntawd ua tsaug na. Tsis ua li cas. Ua tsaug ntau no. Tus ntawd koj tus noob xaus los yog tus phooj ywg? Kuv tus noob xaus thiab. Xam phaj tau thiab yom. Nyob Mees Moj tuaj. Nyob Mees Moj los? Kuj yog tuaj deb kawg li tuaj thiab yom, tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj tsis los thiab rau qhov tias tsis muaj tus hlub. Tsis muaj tus hlub tsis lom zem. Tsis txhob poob siab, tej zaum yus tus hlub los tsis tau txog xwb. Yog tias los txog ces tej zaum kuj yeej lom zem xwb, rau qhov tias 8 30 twb tsis tau xaus yom, tseem tshuav li ua si ntawm no li ib ob hnub tej zaum yus tus hlub tseem xav xav tsis tau pom yus xwb. Kuj yog ntawd mas tab sis mas twb tuaj tau peb hnub hnub no tsis muaj tus hlub li. Kav tsij nyob ib hnub ob hnub ntxiv tej zaum yus tus hlub los tsis tau txog xwb. Los, thov kom muaj li ntawd xwb mas. Yuav tsum ntsib yus tus hlub xwb. Koj hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu Kab Zuag xeem Hmoob Vaj. Kab Zuag xeem Vaj no los? Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no thov koj tus xov tooj yom, puas laib? Laib kawg, kuv tus xov tooj yog 02093337225 os. Puas siv Fev li cas thiab no? Kuv siv mas, kuv siv, lub npe Fev hu Sib Hlub thiab Sib Nco. Sib Hlub thiab Sib Nco no. Yog mas. Tsis yog hais tias twb muaj tus hlub dua los lawm thiaj li nco nco. Tsis muaj tiam sis nrhiav tsis laib npe saum ne. Li ntawd los zoo kawg li mas txhob rawm maj poob siab, kav tsij ua si peb caug no kom los lom zem, tej zaum yus tus hlub tseem xav xav yus los tsis tau pom yus xwb yom. Xyov li tiag, xav xav kom muaj li ntawd xwb. Yeej yuav tsum los txog xwb mas, txiv neej coob coob kawg li tej zaum yus tus los tsis tau txog xwb. Txiv neej coob coob tab sis cas tsis muaj leej twg los. Tej zaum yeej yuav muaj xwb os. Thov kom muaj li ntawd mas. Tsis pom pob ua si los lom zem os no. Ua li ntawd mas. Ua tsaug na. Nyob zoo no, nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob tom Mws Khu no. Nyob Mws Khu tuaj los? Yog mas. Yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab hu li cas ne? Nkauj Hmoob xeem Hav, npe hu Paj Tshiab no. Paj Tshiab Hav no los? Yog mas. Puas tau muaj tus hlub no? Tseem tsis tau. Tsis tau los? Koj muaj tsawg xyoo lawm ne yom? 22. 22 tab tom zoo ua nyab na yom? Laus thiab. Tsis tau laus li os, tseem tab tom zoo ua nyab xwb os. Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no, puas kam qhia koj tus xov tooj, yog hais tias muaj leej twg txaus siab hu los nrog koj tham puas tau? Tau mas, kuv tus xov tooj yog 02056133175 os. Los, koj puas siv Fev li cas thiab no? Kuv tus Facebook yog Paj Xia Hav. Paj Xia Hav no koj puas sau nyaj vaj li cas los yog hais tias tsis nyaj vaj li? Paj Xia no ces nyaj vaj ces mam sau Hav. Los, ho rau daim duab zoo li cas thiab, tsam pliag lawv ho ntaus ho tshwm twb coob tus lawv ho tsis paub thiab. Nws rau daim duab hnav lub tsho daj daj os. Daim duab hnav tsho daj daj, hnav tsho Hmoob los tsho Nplog? Tsho Nplog xwb os. Tsho Nplog xwb los? Yog mas. Yog hais tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no hu los nrog koj tham tau yom? Tau mas. Yog hais tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no hu los nrog tus noob xaum no tham tau txhua lub sij hawm na yom? Ua ntawd mas. Ua tsaug no. Ua tsaug na. Nyob zoo no, nyob qhov twg tuaj ua si no thiab? Nyob zoo mas, wb nyob rau tom Mws Khu tuaj. Nej nyob Mws Khu tuaj los? Yog. Npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi ne? Npe hu Pas Nis xeem Hmoob Hav. Hu Pas Nis Hav no los? Koj muaj tsawg xyoo lawm ne? Kuv muaj 24 xyoo. 24 xyoo, tab tom zoo ua niam tsev, tab tom paub paub tab ib yam li lawv hais xwb, tsis tau laus kiag li os, txhob ram maj tu siab hais tias laus, tseem tab tom paub paub tab xwb. Puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm. Tsis kawm lawm los? Ib txwm tsis kawm. Ib txwm tsis kawm. Kuj zoo thiab mas yog tias yog li ntawd. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tus hlub es kuj tseem tsis tau muaj thiab. Tseem tsis tau muaj thiab puas yog? Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no qhia koj tus xov tooj rau niam laus, niam laus ho pab nrhiav tus hlub rau koj thiab yom? Tau mas, kuv tus xov tooj ces 020566895 os. Los ho puas siv Fev li cas thiab no? Siv thiab mas, kuv tus Fev yog Pas Nis Hav thiab, ces sau ntawv Amelikas tag nrho. Sau ntawv Amelikas tag nrho xwb los? Puas nyaj vaj li cas thiab? Hav tom qab ces nyaj vaj thiab mas. Nyaj vaj thiab los? Koj ho tso daim duab profile los yog tias daim duab nab poos ntawd zoo li cas thiab? Daim duab nab poos yog hnav lub tsho xim tshauv. Lub tsho tim no xim tshauv xwb. Li ntawd los? Rau qhov tias muaj coob coob tus yom, tsam ib pliag lawv ho ntaus ntaus kuj tsis tshwm koj ho ntaus tshwm lwm tus thiab no na yom. Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no leej twg txaus siab hu los nrog koj tham tau yom. Li ntawd txhob ram maj poob siab, tej zaum yus tus hlub los tsis tau txog xwb. Tej zaum yog los tsis tau txog los xyov yog los dhau lawm. Tej tug zoo ntxim hlub yam li no es tej zaum yus tus hlub los tsis tau txog xwb os, txhob rawm poob siab. Ua tsaug no. Ua tsaug thiab. Ua tsaug ntau ntau nej ob leeg na. Tuaj tuaj poob paub na. Noob ntxawm txawv tom ntej os. Saib na. Ua cas tau ob lub. Ua, kuv tuaj kuv cov ko taw tso. Cov no yog plaub kheem kaum phav. Ua, koj tsis ncaj li lawm na, koj them na. Koj tuaj ntxiv na. Cia kuv sim los tua zais saib, xyoo no tsis tau ua si li, hnub no yog thawj hnub tuaj ua si xwb yom. Thawj hnub ua si xwb ces kuv thiaj li tuaj ua si ces kuv yuav tuaj tua zais ua si na yom. Tab sis kuv tseem xaiv koob tso. xiam thiab lauj. Thiab lawv tuaj cov pem no yom. Ua, tus nkag kis thiab has ntuj. Tua lub loj loj. Ua yog xiam ob khem. Ib leeg tua ib tav na yom. Koj tua ib lub koob, tua ib lub koob. Muab koj lub, muab lub koob los kom ze. Thaij video los. Peb tua si lom zem ne. Yuav tua 20 phav na. Tuaj tsev peb caug thiab tuaj mus npus hauv nab yog tias tsis laib tuaj mus tua foom paub ces tsis tshua xav rov qab mus tsev no na. Tua lub ntawm no tiag xwb, cov tsis raug lub na, raug tsis tau. Raug ob kheem xwb los? Tab sis mas yog raug nej cia kuv tua ntxiv tso. Tam kuv tua ib teg ntxiv tso na. Yog, muaj ib lub nrad tua mus rau nws tsis tag na. Tej zaum ntshe nws Thib no kuv cuab xis tsis ncaj lawm. Saib na, saib kuv rov qab tua zaum thib ob dua na. Ib pliag kuv rov qab mus caum saib kuv tua dua. Tsis raug lub no thiab. Ua cas lub no tsis raug li thiab. Tuaj ob lub tom no. Lom zem tiag tiag. Thov caw muab tej tes tsis raug na. Ces peb ho mus thiab, raws kuv qhia nej, cov lub xom no, cov lub xom no kuv yeej kawm tua thaum me los, tiam sis mas cov zoo li cov no yeej tua tsis raug na, tsis tau tias cas koj na. Cas tus no ntev ntev na, raws kuv mus kawm tua mas lawv tua cov raug raug thiab cov luv luv no na. Ces thaum koj tua mus ces tus no nws thiaj tsis ya ya tav toj mus lawm no na, raws li kuv tus xib fwb qhia na yom. Ho cov lub xom no mas kuv yeej kawm tua thaum me yau los tua cov no tua cov tua lej na yom. No ces yog cov uas ntev no ces lub ntxais no yuav tsum ntev, thiaj li tsis yog tav toj no. Lawv yuav tus thaib los ces lawv yeej txawj los ua tau mam ua ces tau muab Nyob zoo na, kuv yuav coj peb los nrog peb tus neeg ua movie no tham thiab, seb hnub no nws tuaj ua si los yog tias nws ob peb hnub no nws puas ua movie rau peb saib lawm na. Nyob zoo os no. Nyob zoo thiab os. Peb hnub no nej tsis ua movie lawm los tuaj ua si no? Txog peb caug no ces tseem xav tuaj mus ncig ua si ces tsis tau mus movie os. Los thaum twg nej mam li rov qab mus ua movie rau peb saib dua. Tej zaum ntshe yuav tag lub paj tsiab peb caug no xaus peb mam rov qab mus ua dua. Los, nej kuj ua tau movie zoo saib kawg li thiab. Twb tsis txawj ua, tsis txawj ua lam tau lam ua xwb os. Nej cov saib no los ua tau tej qho twg tsis zoo saib no los nej ho pab txhawb nqa thiab nej ho qhia rau thiaj li paub paub thiab os. Yeej ua tau zoo kawg li lawm, kav tsij ua si peb caug tsuag tsuag es tuaj mus ua movie dua na. Li ntawd, ib yam hais os, txog peb caug no tuaj ua si no zoo nkaus li kuj tau ntev ntev kawg nkaus tsis tau mus ua movie li thiab kuj xav rov qab mus ua thiab. Kav tsij npaj noj peb caug tas no peb mus ua movie ua ke yom, yog ntawd yom? Tau mas, noj peb caug tas no yog tias tsis ua dab tsi ces peb ho mam mus ua movie ua ke thiab. Nej ua movie, nej ua movie tas laus xwb los yog tias nej ua movie li cas thiab? Xav paub txog ntawm nej cov movie thiab rau qhov tias peb kuj saib saib thiab tab sis xav paub tias nej ua movie tas laus xwb los yog tias ua movie li cas thiab, ua movie tu siab tej thiab. Hais txog ntawm peb ua no ces movie tas laus los kuj ua, ho cov movie tu siab tej ntawd los peb kuj ua thiab. Nej kuj ua thiab yom? Peb ua movie tas laus thiab movie tu siab tas laus tej ntawd peb kuj ua thiab, tsuas yog hais tias nyuag peb cov lawv ua ua txawv ntawd peb tsis ua xwb. Piv xam li tias lawv cov movie 50 no yom? Ntawd nej kuj tsis ua thiab yom? Cov movie 50 ntawd tsis ua. Li ntawd kuj zoo kawg mas. Ntawm no yog peb tus neeg ej, koj hu li cas no? Qhia koj lub npe thiab. Kuv hu Kiab os. Hu Kiab no los? Kiab xeem dab tsi thiab? Kuv yog xeem Hmoob Yaj. Yog xeem Hmoob Yaj thiab los? Kuv kuj yog xeem Hmoob Yaj thiab. Koj yog xeem Hmoob Yaj thiab los? Kuv kuj yog xeem Hmoob Yaj thiab. Kuj zoo siab thiab tau tuaj ntsib koj hnub no thiab. Kuj zoo siab yam tau tuaj ntsib nej sawv daws thiab. Kuj sib sib pom los yog tias peb sib pom dua kev xwb yom, peb tsis tau sib tham li thiab. Hnub no yog hais tias tau tuaj ntsib koj nrog koj tham, kav tsij noj peb caug tsuag tsuag npaj rov qab mus ua movie rau cov fan los yog tias cov phooj ywg sawv daws saib yom. Li ntawd mas yam hais os, kuj sib ntsib thiab tab sis mas yus ho tsis tau muaj lub sij hawm coj los sib tham sib nug kom yus sib paub zoo yom, ces tsuas sib ntsib dhau mus los sib hu li ntawd xwb ces yam hais os, kuj ho zoo siab rau nej sawv daws cov pab txhawb nqa peb los mus tas li thiab. Peb los kuj vam thiab cia siab tias tom ntej no noj peb caug xaus tej ntawd peb yuav rau rau siab mus ua cov movie ntau ntau rau nej sawv daws saib thiab nej sawv daws ho pab txhawb nqa peb thiab pab nias tiv tam thiab kom like kom share rau peb thiab. Li ntawd thiab, yog hais tias leej twg tsis tau mus tiv tam los yog tias tsis tau saib no yom, mus tiv tam rau koj, koj puas muaj YouTube li cas thiab? Kuv muaj ib tshooj thiab. Koj muaj ib tshooj thiab los? Koj tshooj YouTube sau li cas thiab? Kuv tshooj YouTube sau hais tias Kiab Yaj Channel thiab no. Kiab Yaj Channel no. Yog hais tias leej twg tsis tau mus tiv tam no los ho mus tiv tam rau tus noob xaus Kiab no nws tshooj YouTube thiab. Ho yog hais tias tsis mus tiv tam rau nws tshooj los kuj ho tuaj mus tiv tam rau kuv tshooj los kuj tau thiab, kuv kuj ua thiab. Koj tshooj sau li cas no? Kuv tshooj kuv sau tias Nkauj Zoo Yaj Channel no. Nkauj Zoo Yaj Channel yom. Ok, li ntawd nej kuj thov nej sawv daws ho pab txhawb nqa peb thiab vam thiab cia siab tias tom ntej no peb yuav ua kom ntau tshaj qhov no thiab ua kom zoo tshaj qhov no nej sawv daws saib thiab. Muab lus ua tsaug ntau. Ua tsaug na, yog tias leej twg tsis tau mus tiv tam los tuaj mus tiv tam rau yom, es ho saib saib peb cov movie pab txhawb nqa peb thiab yom. Yog. Tuaj ua si no nrhiav puas tau laib tus hlub thiab? Hais txog tus hlub ces tseem tsis tau muaj li thiab nrhiav tsis laib li. Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub thiab no thov koj tus xov tooj yom thiab koj tus fev, yog tias leej twg txaus siab no hu kiag tuaj rau koj ua koj tus hlub yom. Tau mas kuj cia siab xav hais tias nrhiav tsis tau tus hlub los txog lub paj tsiab 30 ces yuav tsis mus ua movie rau rau siab niaj hnub tuaj nrhiav seb puas tau tus hlub no cas nkaus li lub paj tsiab 30 twb yuav xaus los cas nkaus pheej nrhiav tsis laib tus hlub li thiab. Kuv tus Facebook yog sau Kiab Yaj ho kuv tus lej xov tooj yog 0302273243. Li ntawd koj tus Facebook sau li ntawd nws puas nyob vaj li cas? Sau Kiab ces nyob vaj ces mam sau Yaj rau. Los koj teeb daim duab profile zoo li cas thiab, tsam pliag Kiab Yaj no nws muaj coob coob tus thiab yom? Yog kuv teeb daim duab tom qab daim duab loj ntawd ces yog kuv teeb kuv tsev neeg nrog rau kuv ho daim duab me ntawd ces nws yog kuv ib leeg ntawd tsis qab cov Hmoob dawb dawb. Li ntawd na yom, yog hais tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no ho hu xov tooj tuaj rau tus niam hluas Kiab no thiab, los yog hais tias tuaj ua phooj ywg rau nws hauv Facebook los tau, ho hauv nws tshooj channel los tau, nws tshooj channel sau tias Kiab Yaj Channel no na. Leej twg tsis tau muaj tus hlub no los hu tuaj, ho tsis hu tsis tau rau nws los hu rau kuv tau, rau qhov tias tuaj tiv tam rau hauv sau ntawv hauv channel hauv YouTube los tau yom. Li ntawd zoo siab no. Zoo siab yam thiab. Kav tsij ua si peb caug tsuag tsuag es mus ua movie na. Ok, li ntawd. Li ntawd na.